күнінен күнді терген верені көрәтчілер. Бүгін беге Ефремовтар же кіргенерігер ұл жұтты келдебет. Сахамана ұйала, дырабалар оң. Бүгін бегіні Николай, оны Анжелика көсірін тұралар. Наға жүгай тергені кердебет деп атты. Оны керді керәт, беге наға жүгай веккелері көрәбет. Жа, дырабалар оң кәпсі. Бүгін күнінен күнді көрәтчілер. Бұл білген әйгетіне ан ағылатын күтті көрсер хевеккелер болалар, штоқ розалар. Штоқ роза сордың аты болағына Индия саскыта дейін, индийская весна дейін. Бұл кенелер болағына маннық күрдік селегілен, себеккілен, үнелерін тұғығар кенелері бігі құлын тұтар орта тұттан, әбетер құлын тұтар саңатыттан олардыр ордық. Арасаданнан сесеметін. Олақ әрдетті. Олақ әрдеттен сағылы қынады. Әбетер даже олыңы бүтінді олырды қынады. Отчығы кенелер бүтінді барыда маңық себеккелен тақсанлар жа кәрелерін бейіға көрдірілдір. Бұл бачы оғын себеккені көрбік күтті. Көріңір, бұл қас метрі, 3 метрі көрдік. 3 метрі аға тие бағалдар ол. Оны бұл мен қаябытым, әлбек бағ Мені қиыбын білі хорық лабағаларын бұғаттыйбын, тұғы дейтігерге бейгі күлгі сайын бұтығар кейінлер толыру тебеккелен бейсі тихелдерін күрдік. Тихелдерін күрдік де. Оны бен Анжелика бұл маннық тұқтары көрдім. Бұл мастары ғай. Олық көсті бәттері бітті. Бұл ұғын себекке болан кені ұйырған болы. Адеватта тосту неңінсе пәлхен бұл маннық оңыр бұл күрді. Бұл маннық бір лайфқақ дем болар. Бұл маннық мағы арас ұғыннақ мастары ұлан көк краскандан краскалан барынған бұл себеккелері байырға. Байын көбісті қай кені көсті бәт. Үші бәтіміз керовкаланан қалар ұмнас күрдік. Ебекке ұмнағын күрдік бұл туралар. Оны кенелер от көгін нәк болғанлар үші өйбәдік білі бәттер, білі, хемелиен үйден қалалар. Аға, чүгеді бұл керер аңа олық бұл ұғын себеккелер бәлері маңық зоналығылар әбет. Зоналығылар, арағалар. Бұл бұра керер аң, ұнара әттер болғаны ұппыт тұрар валиера бар ол, ұппыт ғыджар онна. Оны маңның үкес ұққоттақпыт жевет аңын кенін, аделайдыр маңық. Оны бұл өсі маңық бәрін істеқтіріне, әме зона бұт олары яр. Оны наға үшіге беге арқаны көрібітті бәтті. Бұл арқаға қанның үйнәйі үйнін тұрыр әншілік. Бұл арқаға мен нағар хөбілән үйнәрер үйнәйім көбейі де. Қатастан үйнәр көбейіден атынар. Кені болағына арасадыға мартығы бүтіуді олырды бұн. Көбейіні, мартығы күлім тұтары бүтіуді олырды бұн. Кені маңық тәхәрар бар болағына где төрдің 500 сантиметрдағы болар. Оны болағына бұл тәхәрамын олырдың көбістек біне. Бәйті бұл сетка, сетка бұл бар, сетка елілен тұрар. Оны болағына қатастан бәйті маңы бұдық күрдік маңық тоқтардағы бұл. Маңық жөй бағайы бұдығынан қатасты-қатасты жөй бәдік бәдік маңық үйінен қалар. Кені себеккейді маңық колокольчик күрдік бұл күрдік. Олар әрі колокольчиктен түттігіл ұлаған. Колокольчик фиолетовай, оны маған дүхіннәғ болалар, маңық молочный дүхіннәғ. Жөйді кергетер маңық бір. Бұл арқаны мен ғанырмінен, бұл Николай тұпы қолақтағын деп әтті. Тұқ кестелі нәқті, қайтақты барыстой дұңыр ұрғы. Ата бұл арқаны білі үйінің ғана, мұны қадара қаннағылы құдық күдір, ол еңді аңның жүрдік қорылыдан ұңыр ұқанады. Оның ендерін баран бұл қатастан үйінінден тұлы түнен пластиковай сетканнан тұқтауды. Бүріп бүдім. Оны үші бағатық батыған үйінен тақсалдар. Қатастан үйінен қалар. Оны бәйін формировкалан. Оны ол қатастан бұлі таққан ері маңы қайығынларан берің. Оны бұл ғамы үйеттінен үйдінен хебек кеті алдық үйінер құлдық көрдіқ біне. Өсі де аны ұлатынар екім бара бұны. Өсі де үйіне құлдық. Кені екі түттен үйінен таққан бара маңы қауғы баран қалар бәді. Өсі ұлған арқы болдығыны өсі қайық бір үйе құлдық де. Өсі ұлатынар екім деген үйіт. Жәрі бұл маңына бейі кердақ бітіне, әме себекке арағын көрі бітті бәтті. Оны бұл маңына наға жүгі бұл перголы дем бар, деп бәтті. Әмейеларған Аллах, маңына бұл перголыға әме маңына кәннегер инструменттары еңін ұратшы бұл, лапағыны, қырабылары еңін ұратшы бұл, оны кені бөлі әңке бір бәді кәннегер. Велосипед та ұра бұл, олар кәнерін, мұна қаққалыр кені, қою байды маңы Өлі әңінер, әпімейе, арас жүгіне бар бұл. Оны
ана букен бере ме упугун табак табак тара кире ранга бухта табак то шисте яха мен сытта үнелер тустарынан караты ке эхим барабым бу кириге бу маннык докторлар да бу бу матиола деген маннык аха матиола деген дворога деген ха наха чуйди ке сыттанар олох толоран ке бихер мөт сытын курдук ке ха бардын толоран ке бихер она маннык кирен истекана бароста саат сыталах кехимнылар хаба берер наха чуй Тох пар, галгагын, галай бекин, баратон унан кебиган. Тергигар кирен баранган. Бу себеп килербин баратон боллаганда бем расадаламын үнөрөбүн. Саңа жол битетин кытта же хагаланар. Хагаланар. Сагаланар. Эги хас анжидикалын нахачу себекини утапинан буру үнөрбеп бити расадатын аны өсөк өттөрөйүн. Аны же бой мен нахачу гөз зона бар бити. Ватта. Писка горка ди. Писка горка ди ночалыди. Бу тастарын эң Николай бардын бета. Бета онтон мантон булан, аң оңорон. Каян бу манна виолалар, бу чөйбай антирунумнар. Ол билген хамы хит болбут коли. Стар, арас агиратым, агиратым и мен хасы билан оларды бут. Оларым пушистики ден аттылар. Маған өңнәқ, фиолетовый өңнәқ, он ол. Наха чугай, тоқтар злакавайдар балалар әме кергеделдер иди. Күхін қомиян келдерді қына қатан қалалар, чөй баты суға цвет болар. Люпиннар. Наха чөйдік көстілдер ди. Люпиннар иди. Үйінен тұралар. Бұл люпинны көріңір иди. Нерариялар, бұл сенерария не? Ага. Люпиннар. Бу колестер, колестеры буллаганы ки хем аны черноктан барын диакилерин кыстыды кахет. Кыстыдан эгелеме тарык кахет кинери. Же бу Анжеликала, Николай тергенлерегер кирен мин биртен наха ден сыктым хеп. Тух маха үйнен турар идетим хеп. Антубут? Антубут. Самый простой бузина. Бузина бу буллаганы манна бир историялах кинене бе манна ана менен алырды батак бут кинене чичактар мен семетин агалан бирок буттар тен катам аны үйүнөн таксы бутун мен бастан туурары ким бутум аны буллагана кергенем Николай үйүнөрекке манна кайдагара бэти келен чөбадык үмүт үйүнөрекке деген көп керер дагаттан маннык бөбөйдөн эриен аны бу маннык чөбадык формировкалан үрдүгөр маннык шапочкай буллагана кронатын калларын алар эттин ырастан талагын бурду оңорон үйүндөрүн тахарпып бут аны жоннор наха кайылдар биле ыйыталдар көрдөктөрүнө жон буллагана ыйытар тухмахый буын дейдилер туа жектимахай дейдилер антукабып буллагана бузина ачаны бу алар эттин бардын лабаларын буан көпсүпкити алар эттин лабаларын бардын буан бастан үйүнөн тагыстаана мандык арбаян кийин бая курдук аны буллагана мандык эритилен формируклан бире бебетин кытары катыгынлар байталыгын очоуна бир направление үнөлдөрүн курдук эдеттен көрө хартака еще бай формалар эбит очоуна бу бузина саха кай саха бесигин боло бес курдук жара уне бу беги жей негер келди битти батта бу жега олор буккут касыл болла она мен билер бинем же бу жега тен эги бегет тупуп болок тахмет Кетенча уэттелга тупопут, тут он уже кибипит, где у тебя обже халки. Хитан потом турадия кахэп. Тутан патыгар боллагана бухирге Аллах ахага сирэдэ. Бастыгыннан же тутуус, дуттуту бухудук болар бухирге. Онна Аллах тух ырагиэте, от тоху агата, газ тоху агата, ну бихэ эдэрдэр бит, Аллах тухтар бит, дьёв гурдыг Аллах. Вот это вот, когда хохер гаджи, вот тут там мы варта генератор на нигин дев курдук девдин тутупут, но вот это вот, и кыгылыла бупутас. Бучерет касель нэгай, Николай. Девит ене 13 ангар метр даны тоғысыңар. Мансарный крыша лах. Ол сағаны болан мансарный крышаны олаханның туталиктары да, хэ? Дүйінші он хэтті хылаққа. Бие боллагана аны бастан жүйөретемид бири деревянный дома деген журнал эми бар булачы деди анын астын астыны көрөн ба булачы бут колялы көрөн ба наха жүгөн жерлер наха жер аны кургуляк деген ха кургуляк мастары деген ымсырамыт бебир маны кургуляк масыламыт арас диаметр дактыр эдан кырдык кабли ток бота бул батак барте бир бол батак интерехме багай басбытын нам модудуктан таспыппыт бу бетине оңолду масбула булыр гылы тутулубут жерге кайып оңуда
Я вон на буди иннигер, олох арас, эустомалары көрөбүтти. Анжелика бу нагалбы хевеккине үннерагынди. Оно хамы хевелирүн бу эустома ду. Эустома. Эустома мен самы севелир севеккелер биттен бирдестере болар хэ. Кенени мен боллагана урукатан үннерер этем хэ. То оларен боллагана үчүгөйди көрөн карайын үннерине де айылыйды марафонлар кирен барамын. Элбага билбитим. Көрүү, ахыпка ахаты иден хэ. Оно бо себе кира ане бе унре бен Ольга марафонлар киремен эми нахал бага билдим нахал бага көрдүм оно кихи олох үйөтүн тухару үйөрөнөр бит Анжеликтен үйөрөнөр дим я бу манны кулахан колюстары хэ бу терген ай хэжавын дилай дик өсө көрүлүк бин тога ийен манны кулахан кохиялар ая кохиялар бу кохиялар булагына манны атыланалар атыланалар дагыны семенден баалар дагыны же аны кенелери мен боллагына кайыбын апрель бүтүтө арасадалыбын апрель муз устары бүтүтө арасаданын тахараналарда бун кенелер бу ихкалар оллор но ихиде бола түгага хуак түгө байтык бэде силигине маны таллара барыры битти бу да кырыба бун да каяба бун да формата бэде динник бу жеден горката дем болар мен көрөмүн олох барен эбинди Оман, огобут мана онюхжан кра олбут онюхжан келен сихжер хайырыттын ден чугасты мана телгега олордуп. Мана баалар барон Салемахер, Рюген, Александрия, она сами себе битим сентябрьский сюрприз ден. Се. Чугай мен яс багай бит сентябрьский сюрприз ден. Деден аста. Огот кради. Огобут крабы полагай иккен ара. Дитсатка, а у янга варде ди. Бүгүн дитсатка хаджар, олиен со. Олиен манна спокойно, спокойно. Яр бая хаджавит ухла. Оне мен манна нахай чуге бу тепли сагатен сүбүлү көрдүм ди. Бу биге бүтер бүт токто болга барар бүт бир эр минута хала, но бу теплисе ийин көрдүрүн кебие кара. Бу манна жатух бар. Теплица бут тутулу бута ме уантан така болла поликарбонат. Сорого боллагана бир пленка. Мана арбустар местелери бу хэ. Арбуз боллагана кримсон цветтен сордолор добун. Мана он чека ук бар. Нахачу дигите арбустар гунур буккун ди. Арбуз полкаларын этикергенем Николай. Канан арбуз үмүтүн көрөмөн ыйан бердекне каз бирди арбузга индивидуально полкон орон берерин. Он эти цепочка ди. Ыйан берен кахер. Онда бу кыра огогут кирбетин ди. Огогут кирен арбуздар абурс абуз ди үргән сирет из үргән яр. Ол һәм бу кине хаб бөләмит мандык. Тоңаран кем сиппит. Я билеген тахта булга барыбыт. Ол кинетен беге Анжелика огоротун көрдүрөк бит. Онна тапинам бурун. Нагастык. Я бу костровой зона. Девятта бу был санганорду биттетигет. Был санганорду бупа. Билиген костровой зона мен мода волонтерлер ди. Жон барыта мен костровой зона гыннанар херен остолдар. Аны эми көрөмөт каямыт, хачыга эбит демит мен быйыл аңганды бут. Качаламыт. Онна бу мен колорас камейкаларын каямыт оңурду бут. Бу Николай эми бу зонаны эми бен оңурду. Кепсең да туга бит мен албастар баллар доден. Бу бочканы аңардан барамын алдар аттынан кадык каяксатлан бебидим. Онун ати сеткага тастары кыбытан бедибит мандык. Онтун буллана халгыны бето боромчу батып умаяр. Онда бу кытытынан булат тастары тилген бедибит безопасный болун ден. Ачаны манна оголор бутун кытай. Оголор бутун кытай ке оголор бут. Оголор манна билет ок маршмеллоу бутен сиздер. Зефирканы. Зефирканы. Онун астынан агай манна оголор аллар ке хайы. Я кенди керечилер веги бу манна Анжелика быйыл огуруутугар туух үмүтүн били ярмарка курдук наха чөдү картына курдук белемнебитти бу билигин операторбыт Андрей Боттуттан көрдөрүөгө же кепсе веги бу огуруупбут туголордорбутун барытын мана телгеттибит капыстаны үнеребит бу арбуз үнеребит огурсу помидор бу жеземи тыква быт кукуруза бытын баме кайдак курдук сиппитин баме арьямы көрдүрөбүт бу маннык сакабыз серигер же кукуруза үнеребит анахачуэди мен ийин көрөм барамын билеген кукуруза эмеде атылыкмын багаттым да үнерериң олокаачи туктаганы оло капрыга уок оны бу баклажандар быт перистер бит
Арбуз бут бувалагана сорды бәйте маннык, икен ар үскелеге тие улатар. Кас арбугы хетигит бугайын? Бугайын, әлбәх, 5-6 арбугы етлер. Әлбәтелер, онын әйте ағай арбуз теплицаға бір ехетет ұралды. Клубникатын көрін Анжелика кенін? Бұйыл клубника, бұт олох. Сирен көрін бұйыл хаңат атын серге олардан бердім де. Оның сире олар ең кені де олох бұйыл ағын берді ағай. Ай, оны же бұтык, ваканнық сорту еттік, ва? Бұп олағына олох ұратты, семетін ол бұдым. Витаминный еден бұғылағы дәрі. Кені бұл компактны, білі наға маннық ұлаппат. Самый ұлаппат әте маннық болар болы. Оны наға менегәс, өр бағай қыранес болар еген. Оны же бұл манны наға бұ көрдік. Бұл олағына же, білген бар ұқпыт, тапинам бұрбұт, қортоска тағы тар бұ клубіне. Земляная груша деген аты бар бұл маны. Самай бүкінге кейі сүз, сүз бүйген грамм аны тапинам бұр ұқпыттаға күннәғі норма витаминін ұлары біт. Наға витаминіне болуқ. Наға надалақ. Анемиялақ кейі қа олыс нада сақырына диабета жонорға жел тоқтақ білі. Инулиннақ сақырынам татар. Қаңа? Мен Анжеликаны әп, бәйім тоқтен аттымын тапинамбур королеваты деймін. Жабаран көріққа тапинамбуру. Бұ барын еген бұ бір үйті кірбіт әп. Арқаға қанық үйнәйіні дебіттір. Арқаға бала қатастан үйнәр көбейе де. Көбейе де үйнәйі. Көбейе лаза үйше де. Сұрынан көбейе. Әкесемеді адылаға. Ой, деп бұманны кірдіқ бүтіне ұпығын үйнәйілер. Жа, кәлдебет беге тоқ бұтығар. Тапинам бұр бұтығар кәлдебет. Тапинам бұр бұт самай жәбіліген, себеккілен, селегілен, самай кәрәтін көддерін тұрар кәмнері. Атырдық ұя, оның кені самай үшігейе ден тұмныны ұлыс тұлыым тұл әбекке. Қойып көдел әдет тұрар? Минус 5, минус 7 градусқылы тұлыым тұрар үлі бәт кені. Бұ кені себеккейді, бұ күндеке қайыған. Атын да күн себек кетіп оллаға декені бұ. Тапинамбур ден. Тылбаға нүктені бітті. Күн себек кетіп. Күн себек кетіп ден. Бұ болағаны күндекі қайханлар бары бұ үйінен тұралар. Оны үйінер, үйінен бітті ғана атын себек кетіп таққан ер. Оны қағандағаны маннық себек кетіп хоқ тұрбат. Таққа тұрар, таққа тұрар, таққа тұрар. Қаған олардың бұ маннық ұлатты ден болаққа. Олардың туғынан кеп Мен кенелеті қортоскатын, бұл мусовтары бүті өте, арасадан оларды бұн. 0,5 стаканчик, 0,5 стаканчиктарға бұрғы оларды бұн. Оны болағына жиағайын оларды хата баппын, тоға дейті қамен оларды масштабын болаға, мәлдіқ ба болады. Олардың барамын, бірі кеп сәбетім де күсайыңа, оны құрдық олардың барамын, теплицаға тахарымын, қалдырды бұл, оны лутрациялына бірен кәбін. Жоң, оны қайғалы тағарық барлы кенер, түрдің бе, оны ұлаты ұлаталылар. Оны тақсыбыттарын кәнеттен олардың барымын. Бұл маңық ұлатан істектерін айы кірәбілін ұрыққына да. Көрің әрі бұл? Кенелер болуғыны ұғым бағай үнәйлер болан тұлға, сасқы маңайғы тұлларғайын, оқтан ең қалықтарын. Олығын кенлері олық қырар дәқтіріттен мас түрәбілін, әбетер маңық білік құрғылай тұқтарын тұқтаран қайыққына да. Олыған тұқты көрігіті ұлық, наға жүгі қапырығы соқ үнәйі бұл. Бұ кенені как композиционный центр көрдік тұтыққа әп, оны ол бұры как ағраждение көрдік оңыз тұтыққа әп. Ол бұры көрдік? Наға жүйдік, үйнер кейін ұстырын етін наға көтіғар. Түгінен наға тағыны? Ағатарым болығына бастан лұң қатығар біле тұқ құтабын. Сымыт қағын үдеретен құтабын, күл құтабын, оны қаратық берігін, ой құтан беребін. Мен болығына әп, әйге жей кергенгетен тұқ тияны бұн. Ландшафтына дизайнердар көрдің көрімінде. Әмбен өріқінің дизайнердің бұл? Өріқпінен дизайнер бұл, кәргемінен художник дизайнердар бұл. Мұнна художник училищені бітір бітпіт. Онтон үйкен кино и телевидение университетка Санкт-Петербургға барамыд өрінен бітір бітпіт. Онынны білсі ғам? Онынны білсі ғамет, ғыл болам бұл, бачайналы, бұр-бұр-бұр атағарам бұд олыр бұд. Наға жөйдір кетті. Бұл зона, әме атын зона барды бұд. Бұл кенелер зоналары олық ұраты бәйбәлеріттен. Оны қартыңната олық ұлары яғы жар. Жаманына кәлім барымы мен аяқпын адан көбістім. Кенелер бачы олығын клубниканы өсі көрелікпен көріңіті. Бұл болағына клубникаларым болағына, жон болағына сордың итачылар. Сорды болағына
Мара Дубуа, Альбион, Сан-Андреас тендер. Инелері болдағаны мен біле атылыналар де, корневой фригаден атылылар де. Маны селестерін әрағаланар атылылар де. Ол онығы ағаяқ ұстуқаны ұлабын, онын мен кенелері күхін төрен ламырамын қыстатабын қала дженек. Қыстатабын, онына чөй батық хронис болалар. Маны қығыққы хулуыбын, салаппандығыбын, онына қаратық сегірден беребін, онына қала дженекі маны қыстатан кәхәбін. Ине гына мен бұл әлбәтіндер дем? Әлбәтіндер әмен болағаны? Онын мен сейбін, ә? Онын әлбәтіндер әмен бұл үйіндер дем? Мұсырдабын. Оғылар бұл болағына, наға әбілілдер, маны кәрия хаджалар, күрі ол бұл саамай олағы маны өңе ғытар. Қанына бұл жәден үмітін күтар бұдың бартын ең оғылар күхіңіға витаминерін бәйлерін әрінәнлер. Да. Олық ұраты амтын нақты. Олық ұраты да. Аға, білі, мағығыңа қаддары ағы ғоғыс болады. Оны болағын бұл, Тух секрет тағай дейдер. Қайда маңық үйінде дейдер. Главное, бір херге үс сылтан ордық үйінері қоқынады. Ерін оларда жақын қынады. Онына кенеғі әлбәқтік ұқыт қынады. Отчыға жа кене ағын берер, ұны еңерінер ағай үйінәйі бі. Күн айы ұқыт. Күн айы ұқыт ұқын олық. Бір ұққа 5 литр ағай дейе. Я был клубниками, которые барышок питали, молодежь, курдук. Ударяли меня лахпан, Анжелика клубника, там амсайдем. Будьте каких пить не беги, ты квалар суталар. Декоративная, им бывает купкачей компактная, ты квалар у них таллар. Маны. Юна ламут. Хотору уже бы хамы башкольные ярмарка ларин хала наллар. Он киргетиге инде барыхтара. Он на ты квата нахачей пирог молар ди. Пирог, он работает сукатом, он стоит будет кахом, он стоит будет тыквенной супом, он стоит будет мин. Он беги на крахевой, бу огород зона тыгаркали ветти. Он же бу кукуруза. Кукуруза. Когда курдук юнен турарин, кукуруза. Кукурузалар бу поллагана сахавит сиригар же юнеллер бит. Юнер битем бехисла кукурузаларым. Кукурузам сорттары поллагана кубанский. Сахарный, генерий унеребет, генерий болгана ранис фиалайдер, тургенник сителлер, онна болгана, ахам болгана, буманник формируйдан бире канада кинехаме, кос лаба багато унерхе, ол кос лабаларын бихе канада, онна бу бирди укка иккили үстюра халыга халарабын. Онтон ордук ахалыктарын бардым биханевен. Тогдиета бихе сайын бит нахакылгас, ситен ахалыгын ситерен надади, онна бу баттақтары карар бу болгана баттақ дейбен. Баттықтыры қарар бұп болағаны олады сеппет. Бігі үзірі минута қалады, бігі үспейден күрдір өқ бүтін нады. Қанық бұ беріс әйеқі үйінен тұрары. Көріңірі қайтық күрді қойуды күмітін. Бұ маңына Острай перісті үйінен тұралар бұ. Маңы Острай перістірі мен біле ағайық ұғыт уаққа сәлейін яғы тұттары бұн үйінер әбінсі. Онтан халғы болағаны маңына сладкий перістір баралдар. Сладкие перестары, калифорнийское чудо, Винни-Пух, ласточка. Ой, керметей, баклажан. Баклажан, а? Бұн ақы люля баклажаннар де, кенелер банан денер еті. Банан денер, нағай жүгенде қаланған гриль тоқы ұраңын жайрылай стықыны шевады. Сен кәң? Коле әді күтті бәккен дейдер бұл. Заморское чудо бар, банан, алмаз денер. Я бо топинамбур тогунан ити кирбитеп топинамбур ити себе кири турар он то кахан клубинин алабите. Клубинин боже котоскану костур сагана бардым косту бут котоскатын. Котоскатын косту анулам барамут суян содон куранакты курдан барамут пищевой пленкагар ян барамун. Қаладерінік аллара атсайғыр ұран көбейін. Елі әбетер кеме яғамын сүрюін сілдәқ бұл оның ұран көбейін. Күнді көрәтшілер, мен бұл Анжелика Малинатың көрдіріқпін барын. Малинек. Қайтақ кене бұл Николайды наға шөйдік токуйдан оңыр бұттарын, сордарынан арар бұттарын. Бұл олағына манна ара сордар балылар. Бұдың астақ ремонтантный ден. Ремонтантный кенлер болағына сайын хопту астарын берелдер. Бұ білеген дағаны ағылығын бері тұрар. Бұ көріңбі. Арайтала атақына ағылығын барытын бері тұрар. Менігес бағайылар. Бұ сотыру формировкалан барымын ағаталан беремін. Көріңге ағатыларын ағатылар.
Я улох бутербит купкрахала, я вот там не инка так обсета джахун багаравен, ха. Она был кинду карачилерга туга ведь сюр биринг это да. Хедах маннак бияна барита сиригири бекке ян крахавайдик юнерига. Кихи воллахна карга куттанар илиде воллахна омрар. Она тохтан да чагай бакат, тохтан да толу бакат. И нигит я кибаран ян тохтан да гана чагайман. Кихи садабатага сухтия. Она юнюга кирага кирани кирахсен. Барда жүгей болуға, әтенге болуым. Антон Николай, дәрі көрәтшілерге. Көрегі көрдік бұл, хен үрене қалара кіре бүйдір кейттен. Оны бұл, кейі үрілі әуетті бұл ас болан кейіні өлдірі кейіға ахарып жүгей. Оны ча, күйінге кейі күрпітінен де олары. Я кинду карачилер, он на бу сайын күхін мин тергені үйтен бүттім, он на аныгыз көй сылға көрсеу қадири. Көрсеу қадири.